Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а вайнахе. Вайн тахана 9 май ду, 2020. ИншааллахӀ, вай хӀокхузий малоимущийна, аьтту боцуш байшна, таро йоцуш болчарна, кхузахь ши бутт хан ю вайн карантин йолуш, арадовла аьтту боцуш. Да, 40 семьяна, иншааллахӀ, вай дакъош дина шуна. ХӀара 40 дакъа жижиг ду шуна, хӀара иштта тӀоьрмигаш ду шуна вай дина. АллахӀ Дала ахчанаш деллачеран массеран а къобал сагӀа дойла. АллахӀ Дала лаьттара хьалаболчу баланах, стигалара чубуьсучу баланах, гон лелаш болчу баланах лардеш, ца везаре луур далах лардеш, бӀаьргах лардеш, буха дисинчунах беркат деш, шу дайшна а, шу наношна тӀера, йижаршна, вежаршна тӀера, ИбрахӀим пайхамар гӀурба санна Дала къобал сагӀа дойла. Вай Калинки чохь ду шуна хӀара хеда йолчу чохь. Дехар ду шуьга, катоххий хӀара жижиг талхахь, и талхале сиха дӀадахьар дехар ду шуьга. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.